Анастасия да сылӧн верӧслӧн патераын ставыс висьталӧ сы йылысь, мый гозъя дасьтысьӧ кага чужӧм кежлӧ. Шкапъясын куйлӧ дзолюклы кӧлуй, чӧжӧма нин сідз шусяна подгузниклӧн запас, а ӧдзӧс дорын сулалӧ коляска. Кутшӧмсюрӧ кӧлуй эмбурӧн юксисны тӧдсаяс да рӧдвуж. Коляска да машинаӧн ветлан креслӧ ньӧбисны йӧзлысь ӧтуввез пыр. Ӧд кыдзи тыдовтчӧ, кага чужӧм ёна мӧрччӧ семьялӧн бюджетӧ. Самый дорогой шкаф. Да, ну, не, на самом деле это очень затратно, я скажу, что... Медся донаыс вӧлі ыджыд шкап, кагукӧдлы кӧлуйыс колӧ уна. Машинаӧн ветлан креслӧсӧ босьтім йӧзлысь. Вузасянінсьыс видзӧдлім да, синъясным плеш вылӧ кайлісны. Дерт, уна на сьӧм мунас подгузникъяс вылӧ, но кызвын кӧлуй эмбурсӧ лӧсьӧдім нин. Анастасиялӧн кывъяс серти, дасьтысьны тайӧ шуда здук кежлас отсалісны бур декретнӧйяс. Нӧшта сійӧ босьтӧ республикасянь личӧд. Ӧні нӧбасьӧм аньяслы сёян-юан ньӧбӧм могысь вештӧны 10 000 шайт. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти таво тайӧ кокньӧдсӧ содтісны 10 пӧв. Та дырйи сійӧс сетӧны дзик ставныслы, нывбабалӧн нажӧтка вылӧ оз видзӧдны. А бӧрас семья вермас ньӧбны ыджыдджык оланін. Таын отсалас семьялӧн федеральнӧй да региональнӧй капитал. Планируем расширяться, ну, как понимаете, в однокомнатной квартире с дитём далеко не разъедешься. Кӧсъям паськӧдчыны, ӧти жыръя патераӧ куимӧн ог тӧрӧй, торъя нин кӧ канькӧд. Кагалӧн 2 арӧсӧдз тані олыштам, а сэсся мӧвпалам ипотека босьтны. Сэтчӧдз, гашкӧ да, прӧчентъясыс чиныштасны. Колӧ пасйыны, семьялӧн регионса капитал таво содіс кык пӧв, 300 000 шайтӧдз. А мамыс кӧ вайис кагасӧ 24 арӧсӧдз, сылы вештасны 500 000 шайт. Ӧтлавны кӧ федеральнӧй маткапиталкӧд, артмас матӧ 1 миллион. Сёрнитны кӧ Анастасия да верӧс йывсьыс, найӧ кӧсйысисны лӧсьӧдны кагасӧ 30 арӧс тырӧм бӧрын нин. Та вӧсна Комисянь 500 000 шайтыс налы оз вичмы. Но та дырйи гозъялы вештасны 300 сюрс. Анастасия да верӧсыс стӧча тӧдӧны, налӧн ставыс артмас. Ӧд кагатӧ лӧсьӧдӧны оз сьӧм да личӧд судзӧдӧм могысь. Медшӧрыс, медым дзолюк вӧлі колана да дзоньвидза. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.